Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 6, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CC hnuai ih CDF Tonzang in khuasung mipi an hringhro. Ralhrang training a ṭum 14nak sungta 500 tlun an thi. Hrilawknak hnaihnoktu minung 64 an kai. Myanmar ram phawk ding ti ih zummi ralthuam an kai. India in Pakistan vanzam panga an kap puak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CC hnuai ih CDF Tonzang in khuasung mipi an hringhro. Chin ramkulh Hakha le Thantlang peng sung ih hrambun Chinland Council CC hnuai ih CNF, CNA, CDF Tonzang pawl ih hmalak dan tualsung mipi an hringhromi thu ah Tuisau khuasung mipi pawl cun a hnuai lam vekin an sim. CNF, CNA tacik le CDF Tonzang tacik benhruk CNF, CNA kut hnuai ih ralthuam kai, CDF Tonzang ralthuam kai sung ih an hotu le a dungthlun minung pariat pawl ih hohami pawl cun Chin ramkulh Tidim peng Tuisau khuasung ih petrol an thun lai ah mawhnak nei lo khuasung mipi pawl nasa tak in an hringhro ih ṭongkam mawi lo zetzet in ralrinnak in pe. An hotu pa Hmung timi pa cun ralthuam kai zovek pawlkom an si hmanah, zovek mipi an si hmanah, in upat lo a si le an zaten kan kai thluh ding. Nannih mipi pawl khal ralring in kan thuhnuai ih nan um lo a si le kan lo kai thluh ding tin nasa zet ih in hringhro ruangah khuasung mipi pawl cu tuisun ni tiang thinphan dai lo in kan um. A liamcia 2024 kum khalah an hotu pa Hmung cun Tuisau khuasung mipi pawl in rak hringhro ih ralrinnak in rak pe zo. An parah zianghman tuahsualmi khal kan nei lo. Kanmah ten kan um, kan ti thei tawk in lo lam hna kan ṭuan. Dothlengnak ralthuam kai pawl soisel khal kan si lo. An huat zawng ṭongkam khal kan hmang lo. Asinain ti hrim rori in Tuisau khuasung mipi pawl in hringhro ih ralrinnak an pe. Tuvek in khuasung mipi par ih hmalaknak an neih tikah khuasung kan um ah siseh, khual kan tlawm hmanah kan thin a nuam thei nawn lo. Tuisau khuasung mipi pawl ih kan theih dan ahcun an hotu pa Hmung timi pa hin amai thuneihnak a suah ih mipi parah a dik lo lam ih cangvaihnak tuah ringringtu a si tin kan thei. Tonzang khuasung CDM vuanṭhan pawl ih inn an hrensak. CDM vuanṭhan pawl cu mipi hmaiah an suahter ih ṭongkam mawi lo zetzet in an hringhro. Kut an thlak caan khal a um. Cuih tlunah CDM pawl ih onmi dawr khal an khakter thluh. Dawr on man an duhtawk sia an la ih nupi pasal neih awk tiang sia an la. Hi pawl hi dan buarternak rapthlak pakhat a si. Mi pakhat ih zalennak an siatsuah thawn a bang aw. Tuisau khuasung kan in a lut suaktu Chinland Council kut hnuai ih ralthuam kai pawl in khuasung mipi par ih hmuhsuam ṭongkam le mipi an hringhro hi tuiṭum a veikhatnak a si lo. A liamcia 2024 kum May thla ni 26 sung khalah ralhrang kut sungin Tonzang khuapi an lak thei hnu, an hmunpi an kir lamah CNA le CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun khuasung mipi pawl ih neihmi dawr an bauh ih zu le biak duhtawk in an in. An rit hnuah khuasung mipi zate ih inn hrem tum ruangah khuami zaten beunak hawl in ral kan rak tlan dah zo. Cuvek in CDF KKG ralthuam kai hrekkhat pawl khal Tuisau khuasung ah lut in duhtawk ih ralthuam meithal an kah tlunah khuasung mipi pawl in hringhro tiah Tuisau khuasung mipi pawl cun CNF, CNA, CDF Tonzang le CDF KKG pawl khuasung lut in mipi an hringhro dan pawl a tlun lam vek in an sim. Ralhrang training a ṭum 14nak sungta 500 tlun an thi. Ralhrang pawl in thlatin an lak lutmi ralkap ṭuanthar pawl sungah ralkap training a ṭum 14nak ih ralkap thar 500 tlun cu Kachin le Yakhai telin leilam raldo hmainawknak ah an thi tiah rallam thuthang hrampi le hriamhma ngahtu a ṭum 14nak ih ralkap ṭuanthartu pawl ih an tantami sungkua pawl hnen in theih a si. September ni 12 ih training ṭheh ralkap ṭuanthar pawl cu Shan ram saklam, Kachin, Kayin, Karenni le Yakhai ih leilam raldonak ah hmainawr dingin a hleice ih thlahmi an si. Cuti an thlahmi ralkap ṭuanthar pawl sungah ralkap 500 tlun an thi ih minung 200 pawl khal in hriamhma an ngah ruangah sivai thawn tuamhlawm rero lai an si thu theih a si. A ṭum 14nak ih ralkap ṭuanthar thi le hlo cazin hi 500 tlun an kai. Myawaddy peng Asia Zin le Kawkareik Kun, Kayah ramkulh Dimosu, Shan ram saklam Kyaukme, Kachin, Banmaw le Makui, Yakhai ramri Ngaphe peng sung ih do awknak ah thi le hlo cazin 500 tlun an luan tiah ralram thuthang hrampi in an sim. Leilam do awknak ih hmainawr ralkap thar hriamhma ngahtu hi minung 200 tlun an si ih ralkap sizung pawl ah an tuamhlawm. Hriamhma ngahtu ralkap thar thawn pehpar awknak a neimi an nu le pa pawl an pehtlaih thu, cumi ah nu le pa sungkhat pawl cu ralkap sizung ah feh an siang lo tiin kan thei. Kaya ramṭhen Demoso do-awknak ah hriamhma ngah in Loikaw khuapi ralkap sizung ah fehpi ding an tuamhlawmmi ralkap training a ṭum 14nak ih ralkap thar pakhat khal hmailam ah ral do dingin an thlah ih a thitu an tam zet tiah an nu le pa pawl in theihternak nei in thuhla umdan an sim. Kan fapa hi Hneku Yimun ralkap training tlawng ah a ṭum 14nak a ṭheh. Kaya lam ah ralhrang pawl in an fehter. Demoso le Pruso lam ah hriamhma ngah ih Loikaw ralkap sizung ah a um. Kachin ramkulh ih kuat a tongtu a ṭum 14nak training ṭheh pawl hi a thi an tam zet. Hneku Yimun ralkap training ṭheh a ṭum 14nak pawl hi a tam sawn cu Kachin le Kaya lam ah an kuat. Kan fapa khal na dam deuh ih sizung na suak thei a si len hmai na nok sal ding tiin ralbawi pakhat in a fial. Kanmah mipum rori feh ih va zoh in siang lo. Phone biak le video call lawng a thei tiah pa in a sim. Ralhrang in hriamhma ngahtu ralkap thar pawl sungah kutbul le kebul rualban lo pawl lawng ralkap ṭuan dingah an ko duh nawn lo. Do-awknak sungih hriamhma ngah kut kehim ralkap ṭuan thar pawl cu sizung an suah cun hmainawktu dingah kuat sal ding nan si tiin ralkap sizung in theihternak an nei. Ralhrang pawl in 2024 kum May thla in thok ralkap luhter hram an thok ih thlatin mino minung 5000 cu ralkap ṭuan dingah an khawikhawm ih tucun ralkap training a ṭum 18nak an thlen zo thu ralhrang thuthang lam cun an phuang. Hrilawknak hnaihnoktu minung 64 an kai. Ralhrang pawl ih a lem hrilawknak cu hnaihnoktu nan si tiin an ti ih mipi minung 64 pawl cu ralkap pawl in an kai ih thubuai an tuahsak. Hrilawknak ih himnak a siatter theitu mihring hrangnak le propaganda pawl cu thianghleinak tuah in kan hek ding a si tiah ralkap kuthnuai Minister General Htun Htun Aung in a sim. October ni 3 sun Naypyidaw ih an tuahmi ralhrang pawl ih hrilawknak himnak thawn a pehpar awmi Central Committee meeting ah anih cun a tlunlam vekin a sim. Ralhrang pawl ih an tuah tummi hrilawknak cu a phunphun in hnaihnawhnak a petu pawl an kai ih thubuai an tuahsak rero zo. September ni 30 sun ah ram pumpi huap in hrilawknak buaitertu nan si tiin minung 64 an kai zo ih an hek hngai. Case 24 in thubuai an tuahsak. Hrilawknak humhimnak a siatter theimi forhfialnak le thuhla thannak a tuahtu pawl hi thianghleinak tuah in thubuai tuahsak an ṭul. Ralhrang pawl ih tumtahmi hrilawknak ah ralkap, pyithusit, mipi himnak hrang le sualsuah cangvaihnak dotu pawlkom, pawlkom a simi rualpi pawl le Ministry of Home Affairs hnuai ih a ummi ralkap le department zate pawl karlak ah hnaṭuan tlang a ṭul ding tiah a sim peh. Ralhrang pawl in tuikum cem lam an tuah tummi hrilawknak hnaihnok ih siatsuahtu pawl cu a mal bik kum 3 ihsin thih hlan lo thawngthlak le thihdan pek dingin July ni 19 ah dan le dun an tuahmi ah an langter. Ralhrang pawl in an langtermi dan le dun sungah hrilawknak buaiter dingin thu a simtu, a tawlreltu, a forhfialtu, duhphorhnak tuahtu, asilole supporttu hmuahhmuah cu dantat an si ding. A ṭul lomi thuneihnak hmannak, natnak suahtertu, mipi duhphorhnak, asilole thihnak a suahtertu pawl cu a mal bik kum 3 thawngthlak le nunsung thawngthlak asilole thih dantatnak pek an si ding. Kan dung naite ah mipi pawl cu ralhrang pawl in hrilawknak hnaihnok in siatsuahnak ih kilhim awknak dan le dun thawn section 23A thawn thubuai an tuahsak. Cuih dan le dun ah hrilawknak tuahnak ah siseh, buainak a suahter theimi thil pakhatkhat simnak, tawlrelnak, cangan in thehdarternak ti pawl a tuahtu cu a mal bik kum 3 ihsin kum 7 tiang thawngthlak an si ding. Tangka cawhkuan dan khal an tuah thei thu an langter. September thla ni 24 sun khal ah KNU chairman Padu Saw Kuai Thu Wui telin pawlkom sungtel 13, AA ralkap, CNF sungtel 17 le Khit Thit Media pawl cu ralhrang pawl in hrilawknak hnaihnoktu le khamtu nan si tiin dan le dun section 23A thawn thubuai an tuahsak thu ralhrang commission in an tarlang. Myanmar ram phawk ding tiih zummi ralthuam an kai. Thailand ram Tak khuapi le Mae Sot khuapi karlak zinpi ih um check gate in October ni 2 sun ah Myanmar ram lam ih kuat an tummi a si ding tiih an zummi rocket le cerek pawl an kai tiah Thailand thuthang hnen in theih a si. September ni 2 sun ah nazi 12 hrawng ah Tak khuapi lam in Mae Sot khuapi lam ih ratu mawtaw pakhat cu Mae Sot luhnak tlang karlak ih ummi check gate ih ṭuanvo neitu pawl in an rak cek. Tak ramkulh Mae Sot District Ta khuapi le Mae Sot luhnak zin ih check gate ah Bangkok license Pajero pakhat cu an cek ih cuih mawtaw sungah cun a mawngtu mi pakhat le A rualpi pakhat cu Nonthaburi District, Bangkok District ih ummi Master Krik le Bangkok ih ummi Master Thawng an si. An kaihmi meithal le cerek pawl cu 81 mm rocket launcher cerek 40, 40 mm RPG cerek warhead 25, puyang 25, 5.56 cerek tluan 1640 pawl an si. Peng 85 hlatnak hmun ih ummi Tak khuapi le Mae Sot khuapi karlak ah checkpoint pahnih a um. Hui Ngiau U pawlkom kim lomi gate le Hui Him phun pawlkom kimmi check gate pawl an si. Check gate ih ṭuanvo neitu palik pawl cun an pahnih cu cekfelnak nei dingin an kilkhawi hrih lai. India in Pakistan vanzam panga an kap puak. 2025 kum May thla ah India le Pakistan ram hnih karlak ramri thu ih buainak le do awknak a rak suah lai ah Pakistan ram pawl ih rinsan zetmi le raldonak vanzam pawl a simi F-16 le JF-17 raldonak vanzam panga cu tlunlam van boruak ih an zam lai ah kan kap thla ngah, tiah India ralkap hmunpi lam cun thla tampi a rei hnuah October ni 4 zanlam ah thusuah an tuah. India ralbawi Chief of Staff General Prem Singh cun Pakistan ram pawl in raldonak vanzam sunmi kan nei an ti ruangah an theih ding lawlaw in kan kahthlakmi an vanzam hmin thawn kan tarlang cih ve mai. A hlan ahcun India ralkap pawl in Pakistan ram pawl ih raldonak vanzam panga le ralkap vanzam pakhat an kahthlak sak tiah an sim nain tuiṭum hi vanzam kan kahthlakmi hmin a veikhatnak kan tarlangmi a si. A liamcia May thla lai khalah nuclear ralthuam nei veve ram hnih karlak ih do awknak a rak suah lawk lai ah raldonak vanzam pawl cu ramri lan in kan rak zamter lo. Lamhla ihsin rocket thawn kan rak kap aw. Asinain kan ram nawk ding vekin kan ram van boruak parih an vanzam an thlah ruangah kannih khal in Pakistan vanzam pawl kan rak kap cih ve. Pakistan ram pawl ih raldonak vanzam kan kahthlak sakmi pawl cu China ram tuahmi JF-17 le America ram tuahmi F-16 raldonak vanzam pawl an si. Kan ram sung ih buai an rak tum ruangah an raldonak vanzam pawl kan rak kahsiatnak a si. Hi an vanzam pawl kan rak kahsiat ṭum ah lamnai ih kan kahmi a si lo. Tlun van boruak ah kan vanzam thlah in kan rak kah pangmi khal a si lo. Hmun le hmun ih kan kahmi khal a si lo. Lamhla hmun pakhat ihsin kan kah puakmi an si. Pakistan raldonak vanzam pawl kap thla thei dingin san a manmi radar le lamhla kahnak rocket pawl kan hmang. Khatlam zawng ih kan sim asile kan ralthuampi cang hman kan hmang hrih lo. Hi vek ih hmalaknak kan neih thei ruangah kanmah khalah rinsan awk ngamnak kan nei, ralṭhatnak in neihter. India ralkap pawl ih donak ruangah F-16 le JF-17 raldonak panga an sunralmi thu ah Pakistan ramlam cun thusuahnak felfai an nei lo. Asinain ralkap sung ih hotu pakhat in raldonak vanzam sunralmi kan nei ti ih a ṭong ruangah kan kahthlakmi kan sim lawlawnak a si, tiah India ralbawi Chief of Staff General Prem Singh cun a sim. Hi thu ah Pakistan ram pawl cun ram hnih karlak ih do awknak a rak suah May ni 7 sun ah raldonak vanzam thawn do awknak kan rak fehpimi ah India ralkap pawl ih neihmi le san a man zetmi France ram ih tuah Rafale raldonak vanzam pathum, Russia kuttuah raldonak vanzam pawl a simi MiG-29 pakhat le Su-30 KMI pakhat kan kahthlak sak ngah tiah an phuang. India lam cun do awknak ah sunralmi le zatlaknak timi cu a umdan kel a si. Ram hnih karlak do awknak ah sunralmi a um lo timi cu a cang thei lomi a si. Kannih lam khal kan sunmi tete cu a um ve. Asinain Pakistan ram pawl ih an sim vekin raldonak vanzam panga le drone pakhat kan siatsuah thei an timi cu a dik lomi rori a si, tin India ralbawi pakhat cun a sim. A liamcia May thla sungah India ram ih neihmi Kashmir hmunram ah khualtlawng minung 26 pawl cu ralthuam kai pawlkom pakhat pawl in an rak that. Cuih hnuah India ram pawl cun Pakistan ram ih neihmi Kashmir hmunram ah raldonak vanzam thawn bom an rak thlak. Cutin ram hnih karlak ah do awknak a rak suakmi a si. India ram lam cun khualtlawng mipi thattu cu misual ralthuam kai menmen an si lo. Midang zokhal an si lo. Pakistan ralthuam kai pawl an si. Asilole Pakistan thawn pehpar awknak a neitu ralthuam kai an si tin an rak mawhpuh. Cuih thu cu Pakistan lam cun kannih kan si lo tin an rak el ih an hnong. A liamcia May ni 7 sun ihsin an rak thawhmi ram hnih karlak buainak ah raldonak vanzam pawl an rak hmang ih ram hnih karlak ih boruak a sosan sinsin ruangah America acozah pawl cu ram hnih karlak ah palai ṭuan in buainak an cingfelpi ruangah ni 4 sung an do awk hnuah kahcolhnak an run hmu tin Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.